Poho ba re Dinake o sebeditse ka thata ho bopa dikamano dipakeng tsa Lesotho le Afrika Borwa ka sepheo sa ho fenya boshodu ba diphoofolo. Lefung la hae ho bile teng mekgahlo le fapakaneng ya setjhaba ho kenyeletsa ma-China le ma-India, bohle ba mo paka ka bosebeletsi bo botle setjhabeng, ho tlaleha Mohlalefi Kokoropo. Moelli wa molao wa moeteledipele wa Lekgotla la Basotho ba Setjhaba, UAT, Ngaka Mahadi Phamotse, o file letona la Matjhabeng Lejone Mopotjwane matsatsi a kgwedi hore a be a lefile dimilione tse 2 tsa maluti tsa ho mo senya dibitso malebana le ho isa bana ba Basotho sekolong Russia. Lengolo la Phamotse ho letona le re Mopotjwane a kekeng a ikamahanya le kopo eo, UAT e tla monkela kgato moo a tlang ho lefella tshenyo eo ya lebitso lekgotleng. Ditaba tsena Monghadi Lejone Mopotjwane o re a keke a re letho ka lengolo leo. O se a tla kgahlana le Phamotse kgotla ho ba o hlokometse hore wa lwana, ho tlaleha Diteboho Hlakane. Samuel Mokgele wa NACTU o keneletse moifong wa Lesotho o tla kalla nonyana Tshepe ho ya Amerika moo Lesotho le tlang ho qekisa ma-Amerika ho ntlafatsa tumellano ya hore le ise thepa mmarakeng wa yona ntle ho tefo ya lekgetho e fellwang ke nako kgweding ena. Mekgatlo ya basebetsi ba difeme e kenetse leetong lena ka mora hore ditaba tsa yona di hlahelle phuzelatsong ena, e bontsha ha ena le morero wa ho hula monyakwe o yang ho Tonakgolo. Ofisi ya Tonakgolo e nnile ya latola ka monyakwe ka morao ha morao ya kgutla ka leeto la Amerika ho tlaleha lehakwe la ditaba. Mathembisile Kolomota Sibeko o tiisa hore o fumane memo e reng a hlahe mapoleseng a Ntlokgolo ka la pele la kgwedi ena ha ya hlola matsatsi a 15 ho ya araba dipotso tse tswalwang ke hore ho na le batho ba itlhakoletseng ka yena ho botsa dipotso tsa mapolesa ao. Tabeng ya hore na ba kgutlang teng ba re sephadisa moo ke sa diforose le hona sella ditwebelele, o motho a beng a itshwaseletse kapa a etseletse ba bang hore fela a mpe a lokolohe, le hore na o tla etsa jwang. Kolomota o itse o se a tla utlwa ha fihla moo ka letsatsi le boletsweng, ho tlaleha Morena Sebonomoya Kgwase Ramainwana. Ofisi ya diphatlalatso ya T-Connect Keiso Mohlobodi e re khamphani ya habo yona ha e so be boemong ba ho totobatsa dipalopalo tsa Basotho ba seng ba fumantshitswe mosebetsi ke khamphani eo. Lebaka ke hore ke hona e sa aha ho le jwalo o re Basotho ba tla imona menwana ka dikgeo tse 10,000 tsa mosebetsi e tlang ho hlahiswa ke yona. Ditaba tsena di latela puo ya moeteledipele wa mokga wa setjhaba sa Basotho Monghadi Mofumobe, ya nnileng a botsa hore na diketekete tsa mesebetsi eo mmuso e ileng wa tshepisa Basotho tlasa T-Connect di feletse hokae ka mora ho dumellana le Starlink ya Amerika ho tla hweba Lesotho. Moahlodi Sehlabo wa Sekgutlong ha Konyana Tshwana Semonko Maseru o amohetse molato wa ho etseletsa
Nkiane Dillane ka ho mo thunya hoja a ile a itlhaba ka dikgalase tsa botlolo ya jwala ka mora ho jewa 200 a maloti mataeseng. Morena Ntlokonyane Lehloka o bitseditse Raleshano kgotla ho ya utlwa hore na o tla lefa molato wa tshenyo ya lebitso neng ka nako e kae. Bamamedi ba ditsamayanaha ya la bosupa la beke ha ya hlola matsatsi a 14 ba itse eo a fane ka katapere ho Dillane le ho phusalatso ena ka ha a ile a hlahella moyeng a tiisa hore o thuntswe empa a bua pepe ho tlaleha Teboho le tsiye. O mametse phera ya Phutsalatso Afrika, Phutsalatso ya Modimo, thulare ya setjhaba ka setjhaba mo Africa FM ya Maoba, ya Maobane, ya kajeno, ya hosane le ya kamoso e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mohala. E mong wa baeti ba neng ba le ka boemelong ba Maphele le Poqong Maseru o re sepolesa se neng se hlometse ka mekotokoto ya dithunya se ile sa pola batho ka melamu sa ba pitikisa le ho rahaka ba neng le ho ba rahaka ba bang ka le re na ke ka mabaka afe ba leng sebakeng seo ka nako eo ya shwalane ya Labohlano le fetileng. Monghadi Luta Makgwa o re ditaba tsena di etsahetse hore nya bosupa mantsibuya a buletsweng ba ntse ba foletse dikoloi tse ba isang dibakeng tse fapakaneng tsa bona, mme ba ne ba se leseding la hore ho se ho phatlaladitswe qomatsi ya ho emisa motsamao ka nako eo. Phala ya sepolesa sa Lesotho Senior Superintendent Mpiti Mopedi o kopile mollo ho itlaleha ntlokgolo ya sepolesa sa Lesotho ya se hlalosetsa ka botebo ka se ileng sa etsahala hoba o ne a se leseding la ditaba tsena ho tlaleha Diteboho Hlakane. Boemedi ba Basotho ba tshwentsweng ke tlhokahalo ya motlakase le ho tswepelwa ke dikhamphani tse amehang Semonko Maseru bo ngoletse Tonakgolo ya Lesotho Ntsokwane Matekane lengolo bo ikopa ho jela pate ka mora hore mangolo a bona a nyemotswe fela ke makala a mmuso a ikarabellang le lefapha la ona, ho rialo Monghadi Setho Letsiye, mongodi wa mangolo ao. Letsiye o re qeto ya ho tabolela Tonakgolo e susumeditswe ke ho se arajwe ha mangolo a setjhaba matsatsing a supileng ke lekala la matla khamphani ya Lesotho ya motlakase LEC Lelewa. O re e bang Tonakgolo e tla iphapanyetsa sello sa baahi bao ba tla latela methati e meng hore sello sa bona se hlomole phako hoba mabaka a sona a fapakane a sitwang ho tswela pele. Phala ya ofisi ya Tonakgolo Thapelo Mabote e itse ha e so be leseding la lengolo leo e tla le fuputsa ka ho tshwana le mookamedi wa bahlanka ba ofisi yeo Monghadi Ramokgadishale ha tsebe lengolo leo ho tlaleha Diteboho Hlakane. Dineo Sekgwete o letsholong la ho kgutlisetsa thepa ya Basotho e fanweng setsing sa dipontsho tsa nalane sa London tlasa puso ya Morena Moshweshwe wa pele e tlalehwang e fanwe tlasa mabaka a ho matlafatsa dikamano dipakeng tsa Lesotho le Engelane. Sekgwete o re haeba Basotho le Manyesemane ke metswalle ho kgutlisa thepa ena
ha ya lokela ho ba bothata. Letswalo la Morija le re pusetso ena ke karolo ya ho ngola botjha nalane ya seo makgowa a leng sona le ho tebisa tsebo ya seo Basotho e leng bona, ho tlaleha Mokgolwane Ramainwane. O se o ka lefela ditshebeletso tsa Mo Afrika FM ka sepatjhefono o le kae kapa kae, neng kapa neng nomorong ena ha o letho 665 le ha e se e le ka ho akgela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya yona. Baahi ba Mashai Moreneng ha Makgaola Thabatseka ba re morafi ya nang le morero wa ho rafa taemane tikolohong ya bona o ba qobella ho fana ka masimo a bona ba sa batle. Morena le khansele ba sitwa ho ba thusa, mme monna eo ya ikgapelang thepa ya bona ka kgang ya buileng lebitsong la bona monghadi Kutlwano Bolae o re morafi o itse ha hona matshediso ao beng ba masimo ba tla fumana boleleleng ba dilemo tse 2 hoba ke tsa boithuto ba hore na taemane e ka fumanwa. Ba tla tshwasa ha e se e fumane se hlokahalang sebakeng seo. Mokhanselara wa lebatowa la Mashai monghadi Mainete Letuka o re morafi eo o kentse kopo ya ho etsa diteko tsa ho fumana taemane ka hara khansele ya habo, mme a fuwa tokelo ya ho buisana le beng ba mobu o pele. O re karolwana e nngwe ya setjhaba e ile ya hana ka masimo ha e nngwe e dumetse, mme tumellano ya ba hore ho tla tswela pele le ya dumetseng ka masimo. Ditaba tsa matjhaba. Lesedinyane la ditaba la India Times London le tlaleha hore baahi ba seng ba sa kgotsofatswa ke puso ya jwale ya naha eo ba ile ba ema mapatlelong ba bontsha nyatso ka mora ho hanelwa ka mokoloko ya boitseko le ditshebeletso tse putlameng lekaleng la tsa lehae botsokasephading ba Tommy Robinson. India Times e re baahi ba naha eo ba boetse ba lla ka ho konwa bolokolohi ba puo moo bo bileng ba nehellwa ka sepolesa hore se ba kgakgatha ha ba kena matsholong a boitseko, ho tlaleha re Maketse Busa. Mamedi, ditaba tsena di fella mona, mme ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la Modimo wa sona, empa rona ba Mo Afrika FM re ka tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Mikia kgaolo ya bone temana ya bohlano. Memento homo sic transit Gloria Mundi exaltate Deo. Empa e le ho di phethela ke o kopa ho ko balle bohashana ba tsona. Serame Dinaike o pakwa ka bosebeletsi bo hlwahlwa ditabeng tsa setjhaba. Mahadi o pepeta mokotjwane dimilione tse 2 tsa maloti ka tshenyo ya lebitso. Kolomota o tisa menyenyetsi ya re mapolesa a mo hloka dipotsong. Boemedi ba mekgatlo ya difeme bo kenella leetong la Amerika ka lesobana la nale. Mamedi ke be hape ke o hopotse hore ka jeno
go tla ba le phutheho ya batshehetsi bohle ba phutsalatso, ditotla, bosebeletsi ba phutsalatso, diparola, mmutlanyetso a dibaka, dibini le mafapha ohle a fumanehang ka hara phutsalatso. Kajeno Qwatsaneng Maseru ka hora ya 2 motshehare wa mantsibuya, mme iponahatse sebakeng seo mmamedi kajeno ha fela o le motshehetsi wa phutsalatso ena. Mamedi boemong bona ba ditaba re fihlela ka mane ka semongkong, mme re tla kopana le ntate Teboho Letsiye moo re tlang ho fumana hantle hore na ho etsahalang ke ofe, ka mono ka monna ya reng o ile a thungwa. Mme mamedi ha re fetela ka mona ba taba tsa rona hobane di se di nepaetse. Ntate wa ka, tate se kwa mo se reng ya ditaba ka le phutsalatso mona. O ntate ke se bona ke ba le bitso la ka mabitso a ka pele ntate. A go re bele seding hantle ntate Letsiye ka ditaba tsena tsa moahlodi sehlabo re na go etsaetse jwang. Mokgosi o ikene le ha no etsahalang a tla wela a phethoa hape a re o itimaditse ha o no ho ile ha etsahalang. Ditaba tsa di etsaetse ntate tsena tsa monna eno ntate. Jala ka phutsalatso e sebetsa le magana le ba ametse. Mo go mona mo ke sebetsang teng ntate. Magana a se go la ila a hlaha mona o hira go kena le motho a ka thuntse mona jwale. Ditaba tse tsena ke botse di hlaha mo ye mona ntate le ke wa fisa jwang. Ebe ja botata e ke ga ha re netefatsa ka morena ka mo ho wena re tla go utlwa go le motho eno gona ante go tloetsa e tswa mo. Ke mona bonta tsena sa ba go gona tswa kuta dinku ja la phumana tshete se ke la ba gola go bedi. Ha ka tloa mo mana tloa teng ya ba o fisa ba nna tsile mo re ba fika ba motho ya ba tsa tshele. Ina se ke la ba gola a go bedi. Ditaba tsa tse di go mogala o ja ditala la sekolo sa ka mo mona mme taba tseno mo ila bua le ngwana lena la wa pantile na wa abantate. Ha sa go tsile o itse pantile sekolo tse a bila go bolela la ditso la e mo ntate a senga ka ile mona nkia go tsira mo tsambo tshintsi. Ha ba go sa a di teng ke a di potso mang ja no la totse go se ka mo dira tsa dire ka tamang ke a nyanyela pa do sa go sana a di ka go mapolisa a ke tabane le ke bua mona ke le shano bontate e tsile ke tawe ke se di botolo tsa ga tsa di botolo tsa tse di bukile ja tsa wala fatsa ba se di tshaba ka tsona tse ke motho no ntse. Ha go utlwe mona Letsi hore na ba babedi ba ga le shano le eno ya etse letswang ke batho ba tlwaela le batho ba tsebanang ho ye mong a ka bang a mo tsetsa ka taba e kgolo hakalo. Ya ba tsang ke motho a mo go a ke batlang ka mo kukula te go ditla lwala. O na le sethunya se etsang hore jwale sehlabo a o mothuntse. Ke wa ka di somona nke sethunya nda. Na sepolesa se ile sa bitsa eo Dillane hore a ke a tlo tlhalosa taba tsa hae. O ya lo ntate o ya mpata be ya le ka yena Dillane nke tsa go ntate o ke mapolesa mona sa le ke ya ma ho tswe ke tsara ya ke tsa upana go twe. Go batho ba sa tsebeng ntate ba ye ka bang ba ntse ba utlwa ditaba fela. Na tabe fela maqeba ao ele a bonahalang ele a sethunya ho mapolesa ka bang a kgolwa taba tse. Ka bolela mama motho a tsa go tshintse e ile o ya tla bua a ntse go bua le go go mona mo go ja ta go feta mona ga gona mona ntate ha ntate e ile ke tsene ga di botlo
ebe ke rana mapolesa ha sheba maqeba a bone maqeba a ile a sethunya go a ka bang a bitsa eo ye mong dillane ka nne le bona ba mangata ba ore mapolesa ha nne o ta se sethunya ntse o ba ne ba ntena se sethunye mangata ba yena ya nda bua shano o ke mo butse go mapolesa itse go la se sethunya o go bua ka tsela ngwe da oh Wale ha ile mo se sethunya ba ne ba isa dillane kae jwale ya le lo wa bo ta dipotso tse ba ka mo tsa ntsa ma ba tile taba ena e ba motho na ijenga na sekolo se mara go mo tsini ba ndo ne ke me zo tana te fata ke le ngwana la ngaka o le ngwana la ngaka ke lo na ka le fata go mo tsona o tsinse ka ba a se sethunya taba hele Wale se hlabo ndateletsia o go itlhabile ka thipa ka dibotlolo hlakoreng le letona le le tsheda go kulo e kene mona ya tswa le mo le sa go le ke le bone go dile o lo hulanya ha ta ma dile tsaya ntate mo se bone matsabano ya sa ka bona go le na le teba lona ha hona sethunya se ka petsola mo di go ka mogao jo o tloga da ile bona a jule bataese ba ntsa ba parateng tšhelete eno e ka godimo go sekete sa maluti jwale o go itlhaba o no go fetola taba ya gore o jwe tšhelete kae ke gore ga tlogana sepheo morero wa hae wa gore a ikenyeletse eno dillane tabeng tse e ne le o feng Mojona ka mo ga go tshetse no mata e senda twaka o la lo male pa o tla o yetele ka ero ka o tswa yona ja ba su kila ka ja nda tsi wa ka molao a fumana o ha ke na mo ga wa fita hai man tshete ke ile yo se ke fele ke tse tse jwale ngene se ke le mo gola go bi yala ha se o go di ka me na motho ya eno a yentse re mama jwala ha se ke motano se ke motse ke mo tile tsa go kena an tla an tshiti e tsana le mo ya monne reng ha fitla hae e bo mosadi ya hae mosadi ya ka tsa go betse motho ne ntseng tsa malena ke yana motho ntsa a nkenya mmele go nyena nna se nna wa ntse ba ga ke motho ne sena go ha taba tsena di ba le go go jwale ne se ke mona dile monna ga mane ke tse morana di tse motho ka jeno a go ka tlo go pa tshwarelo se tshaba mona re se le tsa tshaba se mo di tsantse wa tsa matitolo manga ditaba tsena ha ile tsena ile re se le tshenyo ya lebitso ana yo nkiane dillane o botsinya ya kgahlanong le yo se hlabo e ba tsa tse tse mo kana mana ntate mo nkiana na batla mo tsena mo tsedi ga di ke so me mpa le go ta ile la ma hauyala la o e monna go mboto to a ma di ke tse tsele nya batla le ngwana mfa tsone a ba mo le dile pele go di fe o ke taba tse ke le go tella mo ga yana ha di a fika sepoleseng anda dimpa ha ba ho ka bona la mo tsona a sa tswa timela tase morana o fitisa nkiana ka bopaki mo go tsong fa go no jo ka la fa mo tsona kana go ka se hlabo o sebetsa eng le tateletsi ho ka tseba ho lefa tšhelete ba lwang ka dikete a sa ntsa alla fela ka sekete se seo ka nne tenda ya ke tsoro gona o sebetsa le di le fela go bua kana tswa butwa go fola gona ke tsa ha ka go tsa maholwana ka go tsa maina ke na tswe ba ka nyetswa dilemong tse kae eo le pitolo le moahlodi sehlabo ya nganya tsa basoma pele tse ngana le metso ya ka o di montata ha ke mo sheba ke mpa ke tsa go tsa di ngwana ya ga le mana mo o ma ka nyetsa ba shobeng a tshiletse yana motho a ntseng a itlhaba ka botsolo di gopetseng ntate wa ta bena me le ke le mana ke ga ena go ka tlo go pa fara la tsa tsena za se teng ka pitsala yana ka tapega phutsela tse yona o itse thewane sentse ke emetse mona ke tla molata ka tsa tho wa mona ne ke mo tsile mara ba ka tsa la mona ke tla molata ke rela manna ya le mano tana ka tswe le ditso mane ka tapega mo tshana e o me se ga pasidi mo tsona ke tsena la di ja ka ta ja uta ta bo file a la ga go tshedi pasidi mo sentse di le teng de se hlabo matala bana hele ale wa ntate ditsi amatala babedi besotso mmedi pelo hora ya bobedi phutsalatso ke ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setšhaba mo Africa FM hele
khona empa ha o le tjena ke hore ke tle ka mona ka dipapatsong ke tle ke tsebe hore ke kgutle mme re utlwa hore na teng ka morao ho mona ha re kgutla re tla be re eme o kae re di re ka mane ka lepoqong ka mane ka mo batho ba ntseng ba pitika ba pola mapolesa ba pola japa e kgutlile ke jalo ya ngata mo senje le lebeletse go ke tla ukwa jang le buela ho nka nako e le nngwe ngwa a go mpolella ona ho etsala eng mo please Morena Nerilo a rule tšhelete ya mokgatlo motho eno o re ifa tšhelete ya fake yo Morena o wela ke pelo go ba tse ka ntsona tse EcoCash ena le mokgwa o sireletsehileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le hore na ho ntse ho etsahala eng o ka kgona go bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 hallo Sasai Connect Financial Services simplified payments every day everywhere mamedi wa phutalatso ya ditshebeletso le bosebetsi ba setjhaba ke se ke kgutlile mme se ke ile ka mane ka setopong ka lepoqong date o bua phutalatso mona ntate hore nya ya ditaba ke ntate mammo tate luta magwa tate luta ditaba di fihle phutalatso mona tsa hore mapolesa a ile a pitikisa batho ka setopong ka mono se bitswang hore ke sa lepoqong la bohlano lena le go lefoletse maobane ditaba tse o di tseba hobane o di bone o qoqetswe kapa o bile ka holo batho ba ileng ba pitika o di bone a botate lutao o tshaba o pitika ntate wa ka o tshaba o pitika na ntate o ne o le ka moo hobane o ya dikoloing tsa baeti kapa o sebetsa hona ka moo ke ne ke tsa mosebetsing o di tshola kae jwale ke ya dikoloing tsa baeti ke tla hae na ena ho ne ho se ho le shwarane ho le lefifi kapa ho ntso le kganya ke ne se le fifile le holo ne da fana le metsotso e mashome a mabedi ka ba supa mabedi ba le batho le ba tsamaya ba bane ba tsone shebing ka fapana le kubi le thao ba fapana tsamaya lebaka leo mapolesa a ileng a kgetha ho kena ka moo ho pitikisa o utlwile kae ke lefeng wa bua mona ha ba hlaloso wane nke ke bueng ba e botse ba e bua hona le tswa ka e bositse hobane le tswa bositse wena ba bang ba hlalosa ga tshika se dingwa wa ga le tshisa ka pelenya e bona ba bogadi ba sa hantle ba batho ba bang le ba gwata rohakana mapolesa ya ta ana peresa ba sa polisa se se ta tsena go itsene hala ni ka tshara ba ni tsena ti semisi sona se se na le gorene ya motlotle siwa ba wa kana fe a kana ba pere go kana motlotle ntate luta o utlwe antle ke sa pa ke sowa le tsholo mo ba o lo jwana ba apagantse bolong ya ntate wa ba hakanyetsa gore ne ka ba palo ya mapolesa a makae a ntsa go kana ha ka ba bala han tsala le ba nang ba le mo ba ba ka isa bofumi ga ba se go di ba ka ba le se o ile re e palo e fetang bohlano ka ofela ile ba sa ba sa se ba go kana ba pola batho ka melane ya go hele wala le motho wa ko ya le television ya plan le bile motho wa tsela ka tsela ya ka mo ran ke tsela peletso ya haile mo ba di ba le tinti le o kwela le di ba mo tsuka
ai kone se bona wa bona ha Phelezo ya taba tse ile a ba efeng ntate wa ka? ndadi Phelezo ya taba tse e bile efeng? Kita wa debeza tse ngo tsa bona ka ne ke ba itsamaya ke mona mo ka pa mo le patile khone mo go mo le patile yo ke ka le phele ka ha E le hore ba o tlile bana ba neng ba emetse makoloi fela ba neng ba ntse ba tsamaya ba phetha mabaka a bona ha bana kgang le bona. Ke bone ka ba sena kgang le bona ke sheba to ke se petse ka le ba pota ana ka ba ne ba ka mo do tsena ndo wa Le bona ba ntse ba ntsha ka mefung ka mo. ba ba ne ke ka go se le la tsa bona. Hele ha go tsenda data tsona se re qetella hore na mapolesa a ene le banna kapa nana le basadi ka ga ona ka mo. Dia ba nda bo ntate fela bo nne ba dishilo ka mo Ba tsamaya ka maoto pa ka koloi. ba ka mo Ntlokgolo ya sepolesa mona tatsena ba re ha ba di tsebe mme phala sepolesa e lakatsa hore o ke o ba etele o ko lo hlalosa hore na o go etsaetse jwang ntate Lu. O tla tsaba o fihla nka fihla fela ke etse ka tsela ya o e seng ka jelo wa tshaba ke sa le se ka ba ntse ke le ka mabaka kana mang ntse ke se ke tloga ka o nta ka tla mabaka fela ke tloga ke le ka tawo ka le ba ikwetsa ba sa ikwela ba sa ikwaela masego mona re bone boholo batho ba nka ditshwantsho tse ka tsena di etsahala ha ona motho mona ke ditshwantsho fela e le go fana ka bopaki ba se etsaetseng hore taba ke tse re di bone wa tsama ha ke nahane ho bane mo ne ke leng teng ha ke nahane ke ntse ke ka penya go le ka penya ke ntse ke ka penya ba go kwa ba ga taba ka penya la di ba ka mo tswa ho haza hapino o ko ba swa ba paka ba tlo ba paka ile ba tsiya ma a ngu ha la le a ga ta o paka ye e ding wale polisa ta mo tsama ku a ke ba paka le ndi mo batho ba ba ntseng ba pitikiswa ke banna te ba sa di kapa go kopane fela ke di bonta di wa mme wa lo tswela ka saidi le ga tswela ka sabo o bo mme bona o itse fela ba eme mo ke go tswela ka sabo re ba se shi ya ntse ka fela ka sabo bontate ba ne ba phophuletsa bomme wa rona o mo tshaba phophuletsa o ne le bora go mo to o tu me a ipopuletse ya ne le ka sabo re a ipopuletse ba le ya ne ka sabo re ka tsena le ya no na ka phophuletsa o nka twa phophuletsa o tla ba ntaba tsao se ile mo de luto di batho ba tsao re buileng ka tsona bua yi yo ke la ha ona go go ba ya ntse ta ba ona o tswa ka nnete go sena nako ya le la phatalo ba go ma ya nako wa le botsa go ka se le di sina ka batlang ku ni dira ya ka ma to ku ni ta yo ya se ma ka di le ba go fela ke ne go tshisi le go ba kita ba la ku ta la wa ben ba mekuku bana ha ba itsuwa letho tswana ba go diole go ntse o shebua tsela ke se tsa bona tsa kgwebo tsa bona tsa mokgwa ba se dile go le ba ba ka mo ba le go pola e mo tsa ke tsa di ka tsara go ba mo na yo mana ga na le ke tsa ga re ke ga o go disa ka go ya go di wa ba se di go ga di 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 la ba he tsa sa go ba di la ba ba di ba tswa haya ke le buile ha ono ntate Lude sa tla o tla o tswa sepolesa ta ga na le sebeditse jwang na ta di ka le bona ale bontate o go nthenella mona se sepolo ke tlo bona
Mamulifi mabeta ore ache boiketlo ha boyo Lesotho ha ana boiketlo ke be nge diphaka fela mono ite ba o tlotla fela ga nantse le phetse bang wale maponesa na je kutlo ha ba tsama ba le jolo ka fela gona le a mogolo a tla ha re kene ka mona ha re etse je ba tsama ka maoto e be ke ba sebetsang ka ya ba nna ntse ba tsama ka maoto ka toropo ora e uspele halof atla utlwa kana ono ke tsala ba itaba tsa Sotho mona mmamedi hona maseru mona ka nkena fela gale tumelo mothibedi ore e le gore Lesotho mo re tlo dula re to gotswa fela tje ga tla utlwa rena taelo e ne itseng ha ile mona ba to gotsa baeti bana taba le beng ba makoloi rona bo mmelene ka hlakoreng lena fela mona e molemo ga iphopholetse re bona rena ha na le thole ka ga lebelelang ho yena mo lona bontate ha se thupa ke le kgwebo pola wanda babedi ya go re ke ka bane ka odimo ka kwana ka mashai ngire da fana ntate bola e ka mono taba tsama se go mona wa utlwana di bua yo re je go tsa ka odimo lo ti tsona o gana di batsa tsa ka odimo lo hele fane ka masimo mono le taba di fe fane ka masimo re shebe gana di hlaiswa di teng di rapshang di teng tse ba ka di hloka gore ba hele ntate bolai re bua phusela tso mona moholo wa ka ke taba ne ga maina ne bitso la ka nna ke re itaba ke tsena de bolai tsa baahi mo mashai ba o lanka motho a batlang ho ipha masimo a bona e go tla thisa ka magalemo tse pedi ha le teng ha entse phaello ba maneng ntho ya batlang ditaba tse ntate bolai o amana jwang le tsona le masimo ka ga thota ana wena o ya dumetseng ho fana ka masimo kapa o ya hanneng o hana le taba e taba tsena ha re di bala mona di hlalosa hore yena yeo a batla masimo a lona o ile a ya counseling ne counselor re di buisane le yena ana mo counselor kapa morena o ile a ya papitso ho di mataba tsela ka rahlisa maikutlo lona ho di matsona ai sale ba be ya taba ino ha so se kwano mo ina to taba ya taba ina morena ha so di pitso anda di ka mo ga o ya mo ga pia e mo false anda di ha o di jalo re bona mi tsi be wa ba to tala ba dinna bolo la bana ba ona ka go ba mo counselor yena na o ile ka papitso yena anda ya